nang le tum la pherang ke labang sobi tung ophan pini nang chopha po nang ko ka bang ke la hen lo je patumi tarik in koira ke thom tumi tarik in koira ke thom tumi labang so ladak BJP ruling party long ke claim dun bom labang so jai pong pen salavor lukchin lang so hawar long BJP avokar satung nilitum labang so ke dam tanga por arni nilitum tarik in koira hiniarni nilitum ladak six sidul awareness a program labang so amai ke pat do along nilitum klardak pe nilitum central abitung pe nilitum rada phan ke pachini te kangalam the lapen hala nilihin pen puthot nanglitum media theng no long development ave pin lang kolam the alang litum tumi lamboy nai pidun alam the puthak pot lasi alang litum lamboy nang pidun tholo labang ke development ave pin lang podim kunat lo si development ke do piglo pusalang litum chipulo lasi nono bangke nilihin pen ki pu damji pu bangke lalo development ke ajat aling le punon pusitamin nilike phong tapulo BJP RSS along ke dodun bom la bang so vokar satum jong hele che pindak sita langhin konsen silong ke do prong atok anu karbi arada long an ke development avilang bogi pu damji bangke la non nangkeli GI scheme by nangkeli tang I scheme an ke lage central scheme la hai ke council sector ilitum la ke palut pon un ete constituency is sialong development upon 2 crore 3 crore nang ke pale atangka konat sika invest lo piniar niam PMAYG a hem tong la hai tong development butong pupoma la kali la aliki ik la lokhon berong along hen lo nang ke le cheng la pen ke dong long cheng ko sonsi development kali ded lo la kali development bugi pu damji pu bangke la hen lo ajat le punon kachikirla ladak ilitum long mesen nili puloke quality education dunangji nili min alam the bangke la lo quality education ke number 1 lo parni sinang litum media thengno long ta nili hin pening je dak lo ajat le punota quality education lo pulo tangte ladaka bangke mesen college nangkim nangpo dak arat atumhan dak arat atok ano karbi arat pan matha nangpo lapen ladak mesen auditorium hall sitame prabjin pen ladak nangkim nang rang pinangpo ako la chota kalilang labang solong dak medical keso kacelang ahem akenang sot la 30 bidet hospital prabjin pen la sobang nang thik pinangpo ladak 30 bidet hospital polon te dak specialist doctor MBBS mesen ladak duji tenon ke langdam pulotang te la chota kalilang ako transport and communication di la so system pusitame non ladak jaipong ahawara longke ave ladak jaipong up to luchin langso lake minimum 12 kilometers lapen maximum sitami 16 kilometers bak dukok tahai alam mangke lalo tela so adak ke lake kadu kaveta chini lorlo laso ka chini lor adim ke alang litum la BJP RSS long ke dodun prong ala so avokars tum da chini lo te ko son si develop ulo po alang litum press meet kang ni haima nigela se ke pudamji alam the bangke la hendo lasi ajat le punon alang litum han ki pudam kang tunga bangke lalo apen eson do thulang development do ave bangke lalo jol jivan mission lokhon berong ningkani sine dolo la so pipe nang kim det pen nang pip det pen piniar ni am sitame la so pipe e beng an wet nang kele nilitum arong apil labang so lokhon berong apil along an wet nang nakho la dak pen an ke avelo po thak an ke a pipe si chipur pon et la ken ningkani si taso selo la sin nili ki pu damji pu bangke nono bangke laso I scheme komat si ke dengma a contractor komat ma nang litum kadu kave phan sitame tuning rilo la BJP avokars tum lahai bang chene brenti tha prabjin pen athema ajat le punoi pusitame alang litum ke matha kopilo nili labangso development ave pupen CM aphan nili ke jong pon ajoini si alang litum nili phan nili men nang edong ke ente nili tong ke chok chere loma
labang so media ang no nili lam kaneng je ke ente pacho bai ma lake rat si chini ji lake la solam the putha kaban ke pini munna chohan ko an lo ne cm tuliram rong hangaphan tim kar biang long domphan ko an lo ne amahang lang plot pen kaneng je munna chohan phan piniar ni an inside thekloma pini sonba tangte nili pen ki pudam thujio bang ke lalo alang litum nili phan amen nang dong pen nili men nang dong pen alang litum labang so press mid along pen nili phan nang ke sor sar ke te alang litum non namat labang so ke claim ke dam nang jelong development aphan medical jaipong along labang so 30 bedded hospital piniar nian ta rikang pahup klong ke alang litum te dharna dotha Prabjin pen itum halabang so medical nang vegi para BJP RSS Jaipong Salawar long ke do anakar bi labang so a BJP avokar satum te dharna dora nang paklang thatto piniar nian lapen transport and communication di futu Jaipong along ke dam tang apor pen ke nang lelo piniar nian avidet te alang li tu mata labang ke chichini lon te dharna nang do thatto labang so BJP avokar satum nili phan ke amen nang endong tanili ke amen e alang litung phan BJP avokar sponsor nili ke puchotji thema respectable ki sinang ji munir hianang bong ke respect chi bi nai alang litum kopi man nili phanang ki pu sonthok ke nili ke pupe lalo nili ke pu dami bang ke lasi alang litum lahai akam chi sik tha lahai akam deng pon tha lahai a development wan tha an si development puji PMAY lahai ahem so non nang ke leke lake central scheme lake madu a sarkar sitame lahai ahem ke compulsory lake nang levekji lapen urunodoi pu sitame lake council sector pen kali lahai ke bang central pen sinang kipi lasi non ma ke council sector pen a development pp ma ko an ma paklang that to nili ke pudam bang ke la hello lapen prabjin pen non katuk ave kiduk elak arat tumphan non ke barla chosom choe apor nang kelelo hai ke bai la so por hut lang ka sik sak thek tik non jaipong lokhon bearong adung arong amar lo nang lut put lo labang so lang sumi pipo aroi irrigation do ladake non le aki mi ke hang na lang pukali la ke do tang la pini pia posi mane nang itum fan media kote itum fan hang nang kokma labang solam te putak ke la tuhando patumi lokhon bearong arong asar alang li personel la person alam the li damro kele damro alam the ke la puhan lo alang li suren be lam kaning je ka angkur ga be alam alang di arbok mon lo lasi suren be le angkur ka be alam kali lo hala be arong kangura dhon sing be si kining je bangsi angkur ka be alam pusini likupo pia poloma pulotang te suren be ke lokhon be arong alam ke chepta ani seme amai long bang ke press meet long ke paklang pon pe te alang li ku pisa alang li fan personel la place pen si karbok sini le alang li fan bong tung la pen puing tung la pen soni bang ke alang li fan kachuning riang tung ke la hanlo nang li rong asar claim ite ke claim ve noi politis ba thui de papa thu ve noi pe poloma pudang te rong asar pena arona teng pulote rong asar atum ke independent neutral alang itu me kang saji rong kang saji abang bina sorkar abunit bina ta tumi bangke BJP along bhari ali dar BJP along agunda giri to along ke khamke to along abang pulori cepa ok don si kalidi kalang lang alang lip niri tume PSLC klembang pu suren be pan ar bok pon lasi nili pudami kala panlo suren bele kininje kare lo lage ni tum party pensi king vai et pensi labang solam ni tum decision ensi ke paninge toilo alang li phansi lasi alang li lapuson personel klesa bangke van vedeni monon pitami yongjung bangke la pensoni bangalang li pulo lokhon biarong ke develop pig lo sa alang ni hin kan chipu ponlo cheparu ka ponlo sita develop ko pi hormulo alang li ka apulong ludledel develop ki puji pulo tangte 100% pen 90% kelong pansi develop lo pu ki pu danangi alang li chema tha alang li